Neb mus tim los tso los peb thaij no na. Koj pab rab phom no. Hais los hais mas. No twb yog npaum 1 moos tshuav thiab ces hais los hais. Ib me chim tsaus ntuj. Rau qhov nag hmo peb yeej muab los pw pem no ces hnub no tsaus ntuj peb kuj peb yeej pais peb twb yuav pib tsheb tag. Lub raj dej thiab lub nra nees. Yog nkaus muaj ntsis txaj muag tsawv tiag. Ntshe muaj cov tub no tej twg. Hnub no peb pais saib ob tug no hais kev txhiaj na. Pais saib lawv hu nkauj ke, lawv hais kev txhiaj na. Pauv phem nyob ntawd na, dej tsis, raj tsis muaj dej, dej tsis muaj raj, raj tsis muaj dej lam muab ob lub raj dej txawb ntawm ib sab no, koom no mog, ua cas yuav txawj xeeb tham luag no na, ntshe txoj kwv txhiaj yuav Raj dej lawv puas tho ti pog sab hauv tsis tiag yom. Ua cas twb zoo npaum no lawv tsis muaj ib lub kwj ha txias txias kom muaj nej ua movie mus tsuj dej thiab yom. Tab sis xyoo no qhov qhuav tu na, lub pem lub hauv pem muaj. Hoo npaum 105 kuv nyob ntawm cov mab nias. Nyob tim qab tab laj doo doo. Lam tuaj ua ke lam nyob zoo rau ib tsoom yug sawv daws na, kuj zoo siab los xeev khuam zaum no yom, kuj los ntsib ib tug tis nyab lawm, tsis yog niam laus, ib tug tis nyab lawm thiab yom, ces yuav los hais ib txoj kwv txhiaj hais tias niam tuag lawm txiv mus yuav niam tshiab lawm no, yus pais ua neej tsis muaj niam tuaj saib yus no rau peb ib tsoom phooj ywg sawv daws mloog txoj kwv txhiaj no kuv vam thiab cia siab hais tias yog peb ib tsoom viv ncaus lossis ib tsoom me niam tsev yuav raug rau cov ntau yog cov coob tshaj plaws no xav yom. Yog me nkaus ntsuag no cas tias me nees no nqa tau qaum ntuj daim niag ntawd tos lawm, nim los ua ib sim neej rau ho lub me ntiaj teb no, leej niam yug tau leej niam hlub hlub los plhws li zog los lub ntuj tsis niam puag lub teb tuaj tsis nrog pob, leej niam tuag leej niam tag nrho, leej ho txiv ces nim mus yuav tau nkaus niam tshiab los txog ntua es tu tu me nkaus ntsuag siab Hmoob, leej ho txiv ces yuav tau niam tshiab coj los puag pw es me nkaus ntsuag ces seeb yus yeej zoo tag ntua me nkaus ho qaib niam os nyob tsis muaj tswv es me nkaus ntsuag ua nyab tag nrho los cas tsis muaj. Rab teb rooj ntug no nyob lub me ntuj ho qhua kom li yees rau lub mus ntuj tsaug los tsis muaj niam nyob qhov twg tuaj txog ib zaug Hmoob. Niam me nkaus ho ntsuag no tu tu lub siab ua luam li tias cas muaj niam yug tau es leej niam hlub hlub tuaj plhws li ntshis los cas txom Hmoob tsis zoo lub ntuj tsis nrog pob lub teb.